Pagi tu Tuhan Jesus, Tuhan, Nuan bisi enggau kami, lalu kami deka ngasai kehadiran Tuhan. Lalu Tuhan, urapan ti baru ngemenuhka pengidup kami, enda bilih dini-dini endur kami Tuhan Jesus. Enda aku besampi mega Tuhan Jesus, lebuh leka jaku Nuan Tuhan disebut, lebuh leka jaku Nuan dibai mega Tuhan Jesus, awakka leka jaku Nuan Tuhan terus ngubah pengidup kami, lalu Tuhan Jesus terus Tuhan ngeringka pengarap kami Tuhan. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Awakka semua basa, semua puji enggi Tuhan siku aja. Lalu kami nyerahka gempuru kami pagi tu chari Nuan. Awakka Tuhan Jesus, nama Nuan dikemesaika, nama Nuan ditinggika dalam semua iya. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Terpuji meh nama Nuan. Haleluya. Jesus. Terima kasih Jesus. Terima kasih Rodat. Roh Kudus am bisi ba ditu. Ba hari ti manah ke baka tu selamat ku meri selamat pagi ngagai semua. Selamat pagi, selamat uh, agi mut gawai, selamat gawai. Jadi kita deka sama-sama kita nyambut Tuhan Raja. Amen. Ya sama tepi jari. Aram kita nyambut Tuhan Raja. Aram kita muji nama Iya. Iya ti pemadu mulia, Iya ti pemadu kuasa. Jesus, Jesus, Jesus nama Iya. Aram kitai nyambut Tuhan Raja. Aram kitai muji nama Iya. Iya ti pemadu mulia, Iya ti pemadu kuasa. Jesus, Jesus, Jesus nama Iya. Sama-sama kita nyebut. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Aram kitai nyambut Tuhan Raja. Aram kitai muji nama Iya. Iya ti pemadu mulia. Sapa ti pemadu kuasa. Jesus, Jesus, Jesus nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana. Sama-sama kita nyebut puji Hosana. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Mulia nama Iya. Mulia nama Iya. Kitai. Deka belagu siti belajar lagu siti lagu baru. Um, kemari maya aku ngiga lagu Jonathan ngingat ke aku minggu tu uh, ba sekeda gereja sidaya nyambut hari Minggu Tritunggal. Reti nya ba hari tu kitai belemati ke sapa Tuhan kitai iya da iya Tuhan Tritunggal ti bisi Apai, Anak enggau Roh Kudus. Lalu ba pagi tu aku deka mai lagu tu, tu lagu siti lagu baru tang arap kitai sama belemati ke lirik lagu iya ngambika kitai faham Injil uh, ti bejaku pasal Injil uh, lalu enggau sapa Tuhan kitai. Raja segala raja. Ku menanti dalam gelap tiada terang dan harapan dari syurga engkau datang di matamu anugerah Roh genapi nubuatan firman lahir ke dunia dari takhta kemuliaan ke palungan yang hina. Kita sama puji. Kita puji Allah Bapa. Puji dia Allah Bapa, Putra Roh Kudus Tritunggal, Allah mulia berkuasa, puji dia Raja segala raja. Jesus ada datai baru untuk kerajaan yang akan datang dan menyambut yang hilang untuk selamatkan semua ciptaan kau rela disalibkan meski dalam deritamu kau melihat kemenangan agar kita diselamatkan Yesus dia dikorbankan. Sama-sama kita puji Tuhan. Enggau chara diri empu arap kitai sama angkat suara kitai kitai puji Tuhan, puji Yesus, puji Jesus ti Raja atas segala raja. Iya patut nerima semua puji, semua sembah laban Iya udah ngalahka semua kuasa pemati, Iya udah ngalahka um, kutuk kutuk ti uh, ari ari dosa. Iya udah menang maya Iya mati ba atas kayu salib. Iya udah menang ngalahka semua kuasa pemetang. Kitai puji Jesus laban Iya patut nerima semua iya. Jesus kami puji Nuan. Jesus kami puji Nuan. Kami kangau ke nama Nuan. Emmanuel, Allah Taala ti enda kala ninggalka kami. Emmanuel, kami muji Nuan. Haleluya, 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 Emmanuel. Haleluya, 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 Emmanuel. Haleluya, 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 Emmanuel. Haleluya, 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 Emmanuel. Haleluya, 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 Emmanuel. Sekali baru haleluya, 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 Emmanuel. Haleluya, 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 Emmanuel, Emmanuel. Amen. Haleluya. Haleluya. Emmanuel, Tuhan ngau kami. Tuhan ti ba tengah-tengah kami ditu. Tuhan ti begulai ngau kami. Tuhan ti cukup balat manah ngagai tiap iku bala anak ya. Tuhan ti nyebut tiap iku orang ti ngangau ke ya pengarap sida enak lebu. Tu bah Tuhan kami, Emmanuel kami. Emmanuel ti begulai ngau kami. Oh datai ke kami begulai ngau nuan jemah ila. Nyak mah, nyak mah Emmanuel kami. Ya nyak Tuhan. Ti jadi ke sumber semua ti utai ti diguna penghidup kami. Ti jadi kepun, ti jadi kepun. Oh ya semua utai ke diguna kami. Ya ti penyukung, ya ti penolong. Oh ya ti penyawam, ya ti beri penemu ti dalam. Oh ya ti nyaga nguta kami. Emmanuel, Tuhan ngau kami. Nakak mapamanah nuan Tuhan. Oh nakak mapamesai pemanah nuan. Kami merik mulia, kami merik basa. Semina ngagai nuan siko aja. Dalam nama Jesus kami nak bersampi. Amen. Amen. Dalam hadirat Tuhan kita megak dekat ngejuk ke piring pemerik kita. Piring pemerik kita terjuk kita ngagai Tuhan. Haleluya. Piring ti pemaduk padas. Amen. Semua orang bersuka Bangun tatano Engkah ke mahkota Engkah ke mahkota Baka kirana domba Lalu belagu Semua orang bersuka. Semua iya datai ari Nuan. Semua iya mega enggi Nuan. Semua indah pengidup kami tu Tuhan datai ari Nuan lalu dipenggi ulih Nuan. Nya alai kami ngenjukka pengidup kami nyadika piring ti idup. Lalu baka nya mega piring pemeri ti dijuk kami ngagai nya mega datai ari Nuan lalu enggi Nuan Tuhan. Lalu sampi kami, kami besampi awakka Nuan merekat pemeri tu Tuhan enggau belipat ganda kena ngelekai ngemesaika perintah Nuan Apai. Lalu nama Nuan, nama Jesus siku aja diketinggika. Berekat tiap iku semua bala tu udah meri udah ngenjukka piring pemeri Tuhan. Awakka pemanah Nuan terus merekat tiap iku bala. Beri pemaik, beri pengerai, beri berekat ti belimpah dikenataika ngagai semua. Tuhan Jesus terima kasih. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami kami dah besampi. Amen. Amen. Pagi tu kita bisi jamuan kudus. Lalu uh, awak ke kita nyedia ke nanti kita bedau nerima uh, bahan jamuan kudus yang ke uh, okay Boleh bala belakang ngambi ke belakang meri ngagai bala ti bedau. Amen. Andy, dikeluarkan di. Ya. Okay. Amen. Aku macha ba satu Korin Selalu dibacha kitai ba satu Korin uh, bab ti ke-11. Satu Korin bab ti ke-11 diambil aku ari ayat ke-23. Ba ayat ke-23. Satu Korin 11 ayat ke-23. Laban aku udah nyambut ari Tuhan ajal ti diberi aku ngagai kita, malam Tuhan Jesus dijual, Iya ngambi ruti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, mechahka ruti nya, lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberika kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega, Udah sida tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku lebuh kita ngirup iya. Irup iya kena ngingat ka aku. Irup iya kena ngingat ka aku. Reti nya genap kali kita makai ruti tu lalu ngirup ari mangkuk tu. Kita madahka pemati Tuhan datai ke iya datai baru. Ba ayat ke ba, ba, ba bab ti ke-10 ayat ke 17. Laban ruti siti aja semua kitai taja kitai mayuh semina siku aja tubuh laban kitai bela bebagi ke ruti siti aja. Jamuan kudus ba kitai ti ngelala Tuhan beguna amat. Nama kebuah iya beguna? Jaku Tuhan madah ngagai kitai, kitai ngingatka penembu pengawa iya ba kayu regang. Kitai ngingatka pengawa iya ti udah ngudus ke pengidup kitai, ngampun kitai ari semua dosa, lalu ngalahka semua kuasa pemetang, munsuh ti penudi dialahka iya, iya nya pemati. Diatu, diatu kitai begulai enggau pengangkat kuasa Jesus ari mati nya. Nya ti ngasuh kitai bisi pemenang lalu lebih ari pemenang. Lebuh kitai ngambi jamuan kudus jaku Tuhan madah, ya, ruti tu ngelambangka tubuh iya. Ya, iya madah ngambi ruti nya lalu dipechahka iya, ambi tu kena ngingatka aku. Kitai ngambi jamuan kudus kena ngingatka penemu pengawa Tuhan ba kayu regang. Baka nya mega enggau ai anggul, ku iya madah. Ya, ai anggul tu nyadika sebekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah Iya, ngena darah Jesus Kristus. Kena nama lebuh kitai ngirup iya? Irup iya kena kitai ngingatka penemu pengawa iya. Di dalam kesaksian jamuan kudus, mayuh orang lebuh sida iya ngambi jamuan kudus. Tu kesaksian, mayuh orang lebuh sida iya ngambi jamuan kudus, ya, sida iya ngasaika diri empu digeraika ari penyakit. Nama kebuah? Kebuah iya baka tu, laban lebuh sida ngambi jamuan kudus sida pengarap sida iya, iman sida iya, sida iya ingatka penemu pengawa Jesus ba regang. Penemu pengawa Jesus ba regang. Nama pengawa ke udah tembu? Tadi aku niu, tadi aku nyebut, dia dia mega nyengkaum penyakit. Diatu kitai claim indah tubuh kitai dalam jamuan kudus, kitai claim ya penemu pengawa Tuhan datai ba tubuh kitai, ba pengidup kitai. Jesus madah semua udah dipantang ke ba regang. Kitai arap dalam jamuan kudus kitai ngingatka penemu pengawa Tuhan nya. Tuhan Jesus terima kasih ke jamuan kudus tu. Terima kasih ke penemu pengawa nuan. Lalu begulai dengan nuan. Kami lebih ari pemenang. Jesus pagi itu berkat jamuan kudus awak ketiap iku bala ti ngambi tu Tuhan. Sida yang ngasai ke penghidup lebih ari pemenang. Begulai dengan nuan Tuhan. Terima kasih. Dalam nama Jesus Tuhan kau penglepas kami kami dalam sampi. Amin. Aram kita ngambil jamuan serta. Hanya kau Tuhan di hidupku Kau berikan hidup yang baru Darahmu menyucikan Pulihkan hatiku Ku nyatakan kaulah segalanya Engkaulah sumber pengharapan Kuasamu sanggup menyembuhkan Jiwaku pun berserah hanya kepadamu Yesus kaulah segalanya Karena salibmu ku hidup Karena salibmu ku menang Engkau yang berkuasa Sanggup untuk melakukan mujizatmu Karena salibmu ku hidup Karena salibmu ku menang Engkau yang berkuasa Sanggup untuk melakukan mujizatmu Engkau yang berkuasa Engkau yang berkuasa Sanggup untuk melakukan mujizatmu Engkau yang berkuasa Engkau yang berkuasa Sanggup untuk melakukan Mujizatmu di hidupku Amen. Amen. Dan nama Tuhan Jesus, ketegal regang Tuhan, tegal salib Tuhan, kami bisa penghidup. Kami bisa penghidup ketegal pemenang Tuhan bak regang. ti udah ngalahka semua kuasa pemetang, semua kuasa sumpah, semua kuasa penyakit, semua kuasa ti tau mutan tau ngachauka pengidup kami. Lalu kuasa dosa udah dialah ulih Nuan. Lalu diatu kami lebih ari pemenang begulai enggau Tuhan Jesus laban regang Iya. Ba regang Jesus bisi pemenang. Tuhan terima kasih ke pemanah Nuan. Terima kasih ke pengasih Nuan. Kami terus meri puji, meri basa semina ngagai Nuan siku aja. Tu dipinta aku dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus ku udah besampi. Semua nyebut Amen. Amen. Haleluya. Tuhan merekat kita semua. Amen. Selamat datai ngagai semua mega. Bisi mega bala udah bisi pulai ke rumah, agi bedau di rumah. Okey, bisi bala ba Kuching ditu tang dini endur kitai, kitai deka meri besai terima kasih ngagai Tuhan. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Selamat datai ngagai Monica, bisi anak iya. Amen. Okey. Dini enda pasal semilan agi semangat. Oh, okey. Thank you. Lalu uh, aram kita muka ngagai bup uh, mai kita muka ngagai bup Mark. Okey, uh, bup Matthew dulu udah nya Mark lagi. Okey, kita macanya serentak begulai. Ba Matthew 28. Ba Matthew 28. Ayat ke-18. 28 ayat 18, Jesus mansang ngagai sida, lalu ku iya bejaku ngagai sida, enggau sida, Aku udah diberi semua kuasa di serega enggau di dunya. Nya alai, bejalai kita ngagai semua bansa, orang di sebarang endur lalu ajal sida nyadi murid aku. Nyadi murid sapa? Murid Jesus. Nyadi murid Jesus. Baptisa sida dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Tadi Tabitha belagu mai ngiring kitai uh, lagu jaku pasal Tritunggal. Okey, kita meda ditu. Baptisa sida dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Ya. Lalu ajar sida ngasi ke utai ti udah dipesan aku ngagai kita. Kingatka, aku seruran enggau kita datai ke pemadu dunya, pengujung dunya. Tuhan enggau kitai. Lalu ba uh, ba Mark, ba Mark, ba pengujung iya nal, Okey, ba pengujung ba ayat bab ti ke-16, ayat ke-19. Ayat ke-19. Udah Tuhan Jesus bejaku enggau sida. Iya lalu dibai niki ke serega sereta duduk mua ari kanan Allah Taala. Sida murid iya bejalai meritaka Injil di sebarang endur. Lalu Tuhan mega enggau sida lalu netapka jaku ajar sida betul ulih meri sida iya tanda kuasa. Nama tanda nya tadi? Kuasa. Tanda kuasa. Ba gawai taun tu istimewa mimit uhh aku ngagai bisi peluang nyengkaum servis ba rumah panjai kami udah nya ba dua iti da rumah panjai bisi peluang preaching enda ga sehari nya Tuhan meri kitai leka jaku iya kitai bisi message kitai bisi pesan dibai. Amin. Haleluya. Kitai ti arap bisi pesan ti debai. Aku besaksi ketu lalu lebuh aku bekunsi ba ba rumah ti keterubah okay, nak ba, ba kami nya keterubah iya mega ba rumah panjai kami keterubah iya kami bisi servis okay ba ba gerija ngelama tu mina ngagai ngagai bilik siti ngagai bilik siti okay ngagai bilik siti ngagai bilik siti besampi lalu lalu nyembah Tuhan begulai tang diatu nyelai mimit kami bisi servis lalu servis muji Tuhan meri nama ti kena beri ngagai iya. Okay, lalu udah nya baru besampi ke rumah panjai, rumah nusuk bilik. Tang ngagai ngagai rumah panjai siti, aku bisi peluang, peluang preaching ngagai orang ti majoriti mega bisi dia. Kita nemu tu aku lah ha. Okay, inah bala kitai ti lama nadai datai pulai ke rumah mega bisi dia peluang dau. Ya, kitai bisi pesan diberi ngagai sida. Aku madah ke Tuhan, kati ti benung preaching ngagai kedua nya benung ngelu dah. Terus aja. Okey. Nemu ti ku aku benung ngelu? Okey. Okey, preaching aja. Ya, Tuhan ngingatka bisi bakih kami siku. Okey, bejaku pasal orang ti ngelu. Bakih kami siku uhh udah nadai diatu. Okey, lebuh iya nerima Tuhan, Iya agi bau arak. Ya, buak iya panjai semua. Tang utai ti manah, kesaksian pengidup menyadi tu, iya nyadi pastor udah nya. So, Tuhan ngingatka aku, kati orang nya bau agi terus preaching aja laban ti enggi kitai, kitai ba runding kitai, kitai ka Nyelamatka orang. Dinga tu, kitai mensia enda ulih nyelamatka orang. Amat enda? Sapa tu ulih nyelamatka orang? Roh Kudus Tuhan. Kuasa leka jaku iya lebuh ditabul, lebuh ditabul, leka jaku nya ti diurapi ulih Tuhan, ulih Roh Kudus iya. Ya, ingat Tuhan enggau kitai. Kitai tu ti ngemai hadirat Tuhan. Lalu leka jaku nya diajar kuasa Tuhan ti bekereja ba sida iya. Aku meda lebuh ba rumah keterubah ti dilawa aku nya, wow. Enda, I mean, jaku orang putih so attentive sida iya. Sida iya baka ke Amat nama nya nama attentive um, nang ninga nal, concentrate nal. Ya, sida ya. Nyangka nak kala ninga jaku kini aku nak nemu. Nak nemu tang dalam runding aku semua diberi si peluang magang ninga lah. Okey, tang maya nya kesaksian ti daripada aku iya nya sida tu Endang ninga jaku Tuhan. Udah nya ngagai rumah siti. Okay, ngagai rumah siti. Ngagai orang nya majoriti ku madah ngagai sida nya, lasu pansut magang sida nya anang belalai di bilik ku aku. Manah ke sida iya dah. Enggau ba ruai nya dah. Manah enggau. Okay. Penuh ruai nya. Ah diatu special mimit laban rumah panjai bukai mega bisi datai kia. Okay. Rumah panjai bukai mega bisi datai kia. Ya, laban kenu Ngintu cousin kami tudah ninggal. Okay, berapa? Seratus setaun, setaun ah, setaun. Manah pa menyebut ngintu nya mayuh orang datai. Okay, mayuh dah orang datai. So ba maya nya mah peluang enggau peruk enggau ruang. Okay, apa tuai siko? Okay. Enti ko nyebut nemu ken iya. Okay. Apa tuai siko lebuh iya ba mua aku dia ngajat dulu iya apu chun apa tuai nya. Tuai rumah iya ngirmai aku. Ha nya meh tu lagi dah. Arap ke iya enda ingal lagi ku iya. Tang lebuh aku preaching iya, iya enda bebunyi terus merening baka nya. Apu manah enda apa tuai tu ku aku. Iya merening nang amat rangap-rangap. Ada ka nya merening enda nemu, aku enda nemu tang rangap-rangap. Okey. Ya, okey merening iya ga terus-terus ba mua aku sekali. Okey, ba mua kami sekali. Chun hal. Okey, tang utai ti badas nal siku orang nerima Tuhan bagi nya. Okey, tembik jari ngagai Tuhan. Okey, cousin kami nerima Tuhan, lalu aku beterima kasih ngagai Tuhan. Tang bala ti mayuh dia bisi baka aku peluang, au peluang besampi. Aku nanya tuan rumah, tuan rumah, ulih aku besampi ke rumah panjai kita ditu? Ulih. Laban orang dia nang agi baka pengarap kita kelia, agi dua. Um, first day, second day, orang dia nak suruh pindah ngagai endur bukai bisi nama kebuah. Aku nak nemu nama kebuah. Okay, nak pindah ngagai endur bukai. Bisi kebuah kenu ku sida ya. Ketemu aku nadai kelap ti bansa nya nyadi. Okay, tang laban rumah siti siti penti lain lah. Tang maya nya lebuh aku meri leka jaku Tuhan, kita percaya leka jaku Tuhan, Roh Kudus Tuhan bekerja. Sampai bakih ti kumai tuai rumah nya tadi uh, yang ngacau nya lagi ko ya. No rangap-rangap yang ninga jaku Tuhan. Udahnya aku habis, ulih dia nabik jari aku, tahu ku aku ya, tabik minta tabik ya dah. Okay, nabik semua sidak ya dia. So puji ke nama Tuhan. Amin. Puji ke nama Tuhan. Now, nya kesaksian tentang nama utai kesebut leka jaku Tuhan. Leka jaku Tuhan madah ba ayat ke-9 ba bup Mark 16 udah Tuhan Jesus bejaku ngau sida ya lalu niki ke surga lalu duduk di mua ari kanan Allah Ta'ala. Dini nu Tuhan Jesus dia tahu? Dini nu Tuhan Jesus, Tuhan Jesus ya ba takhta kerusi pemenang Allah Ta'ala. On the throne. Ya, ya erti jakuknya, ya jakuk semak kita iban, ya megai ulu ya. Ya, megai ulu ya. Nya jakuk semaknya. Okey, tang leka jakuk English on the throne ngeluai agak era megai ulunya dah. Okey, artinya ia ti berkuasa ari atas semua kuasa. Ba bup Matthew kena baca kita tadi, leka jakuk dia madah semua kuasa di serga ngau di dunia tu udah diberi ngagai siapa? Kuasa di serga ngau di dunia tu udah diberi ngagai Jesus. Udah diberi ngagai Jesus. Lalu kuasa ti udah bisik ba Tuhan Jesusnya di serga ngau di dunia tu diberi ya ngagai eklesia ya. Siapa eklesia ya? Kita. Diberi yang ngagai kita. Tang leka jakuk bak Matthew dia tadi, leka jakuk ya tu ajal orang lalu utai ke dia asuhi ajal ia nyak leka jakuk pengamat dan kumai kita berita, berita mana lalu udah nyak yang nyebut ajal udah nyak ngasih ke ya ngasih ke siapa ngasih ke Jesus lalu ngagai tiap ikut orang ti ngasih ke Tuhan Jesus sidak diberi tanda kuasa. Amin. Tanda nama kuasa. Nama kebuah laban semua authority, semua kuasa udah diberi ngagai Tuhan Jesus. Lalu bak rumah ke second house-nya tadi, ka aku deras nal bisi ati ku ka nyebutnya deras nal. Tang laban hitam putih deh, tang aku nemu wow no, ngena jalai silup ku aku. Ke ngambil ke ngambil ati. Ke laban ti ya ke munyi ko sebut bala ke selalu preaching ko ngelama tu hitam putih. Okey, bak mayanya aku nyebut ngagai sida ya tu. Piring ti pemaduk badas. Ianya piring anak manusia. Ianya Jesus Kristus. Semua piring bukai nya ti ditempa, nya ti ariasil digaga, inah manuaknya digaga oleh Tuhan. Darah babinya digaga oleh Tuhan. Bak dua rumah siti, ya, kalak ninga orang maca ati babi, kalak ninganya diri kejari siapa nak kalak. Okey, nak kalak ninga. Okey. Ah, okey. So, utai tu aku tu ya dat ati babi. Sida yang ngambilnya lalu maca baka orang tukang tujum. Medak nasib diri empu ba ati babi. Nang achun nang amat ya. Ya madah apu manah mai empedu tu neh. Oh manah mai tenya tu dah. Oh beketu ti ti nyadi bedi ila taun. Oh manah mai taun tu dah. Ngi di diberekat taun tu nah nemu dah nya nama ti ti nyadi dah. Nya ati babi okey. No pulai ngagai tu cerita ti ka disebut ku tadi. Aku madah piring ti pemadu badas. Iya nya nama Iya nya piring Anak Allah Taala. Iya ti pengaga semua utai. Kapa kitai deka ngenyadika tumpi, sungki, rendai, darah babi manuk nya denjuk ke ngagai kin. Wow. Au. Enda kala aku. Tang ba pejalai tu mega sida nusui ngagai aku. Sanu, dek nemu nama gaga orang nyin tadi. Meri mandi siku indu, mandi kain kebat, mandi ngagai sungai. Udah nya mandi ai, mandi ai, mari mandi darah manuk. Wow. Nama kebuah dah? Kebuah iya tu laki iya udah mati lalu udah nya laban maya nya iya enda ditebus enggai ke semengat iya debai laki iya kin ga. I say wow. Ngikat. Ngikat. Roh pengikat. Tang Jesus nyadika piring ti idup. Amen. Lalu leka jaku Tuhan ditu madah, Lalu semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi ngagai sapa? Ngagai Tuhan Jesus. Lalu kitai diatu ngembuan kuasa nya. Kitai ti arapka Tuhan Jesus, leka jaku orang putih, we are the carrier of his presence. Kitai tu orang ti pemai ngemai hadirat iya. Bekeni kitai enda ngemai dah. Lebuh kitai ngaku iya enggau mulut arap ke Jesus dini enda iya diau. Dini enda Tuhan Jesus diau? Dalam ati kitai. Idup begulai enggau kitai. Lagu ti dibaca di di dinyanyi kitai tadi Emmanuel, Tuhan enggau kitai. Kitai ti pengemai hadirat iya. Kitai mega ti pemai mulia iya. Mulia iya bejaku pasal kuasa iya. Ya, kuasa iya enggau kitai belama. Amin. Nya kebuah ba message minggu siti nya kemari kitai nyebut we have a message to bring. Kitai bisi pesan ti dibai. Pesan ti dibai kitai. Amin. Haleluya. Nama agi leka jaku Tuhan dia madah, bejalai kita merita ke Injil. Ya, ki Tuhan meri kita ruang enggau peluang besaksi madah ke utai ti badas. Indah lebuh maya kita ngusung pangan diri di Kuching ditu. Ya, ngusung rumah pangan diri. Okey, manah kitai ketawa, manah kitai begagai, manah kitai bekaul. Tang manah mega kitai nyelitka sekeda pengamat kesaksian pengidup kitai. Wow, kita nemu menyadi ya. Dulu suba, okey, sebedau aku nemu Tuhan, apu enda lah tagang aku ngirup nya tadi. Okey, enda lah tagang sekali. Bejaku pasal enda lah tagang. Tabitha first hand menyaksi ku ti bansa tau okay. Ya daripada rumah panjai dia udah mabuk okay tinduk udah nya angkat baru continue baru angkat mabuk sambung baru apu pama orang tu ku aku. Nemu tu aku? Ade. Bekeni ketubuh orang nya tan. Ha? Ya. Ukai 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 first day nya. Diku mai sida ya hari belancau. Reti nya sebedau first day, dua hari sebedau sebedau diku mai sida belancau. Okey, belancau reti nya start. Okey, gawai. Udah nya second day nya diku mai sida ya nama entupat kah? Okey, entupat. Okey, okey. Udah nya third day nya baru satu hari bulan hari nyadi. Sida nya udah start maya belanjau. Ngelu ukai ngelu ukai ngelu baka nya tang mabuk sampai tang manah pemanah orang nya pama mabuk tinduk aja. Ya. Tinduk dini enda tepulai ke derempu ngagai ruai derempu ngagai ba ruai orang mih tinduk dah. Udah nya dani sambung baru. Okey. Mal ke baru, sambung baru. Apu balat murah tu aku. Udah nya sida nyebut utai mesti tu. Okey, siku orang berani. Sapa ulih meri ngagai pastor tu ku iya. Champion, aku meri nya champion lagi ku iya. Huh, dek nang lala aku. Uh, uh, uh. Au, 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 ku iya nah. Sorry, au, sorry. Nyebut sorry ke tudah ga. Laban bunga, kak bunga. Ukai nya jai nya, kak bunga kenu ko. Nah ya, kenu ko. Kak bunga kak manah menya dah. Tang pemanah nya tadi ba aku nya ngerusak derempu nya. Pama kelalu pedis kan. Ka kadang-kadang ukai tuak ukai bil aja ya kadang-kadang utai ke bisa agi mah ni enda rusak tubuh dah pama utai malat nya. Nong pulai ngagai tu tadi. Tang Tuhan ngasuh kitai poin nombor dua tadi ngasuh kitai bekunsi ke jaku iya. Amen. So aku percaya aku sampi utai ke udah dikunsi nya nang bekerja ba pengidup. Nombor tiga nama ke jaku dia madah ya Tuhan enggau sida. Tuhan enggau sapa? Tuhan enggau kitai. Tadi aku nyebut ya nandu nya Tuhan Emmanuel enggau kitai. Kitai tu ti pemai hadirat iya, kitai tu ti pemai mulia iya. Lalu nya alai kitai ngena ruang enggau peluang nya. Kitai ti bisi mesej tu, peluang nya mah kena kitai madahka utai ti jalai ti bendar, nunjuk ngagai jalai ti betul, lalu iya ti ninga deka dilepaska oleh Tuhan. Amin. Haleluya. Kitai pechaya, aku pechaya, taja orang nya mabuk baka nya, aku enu tingatka siku pastor ti disebut ku tadi, nama iya Stanley, bakih kami sida Brown. Okay. Ya, iya nyadi pastor. Lebuh ngiring iya nerima Tuhan, iya agi bau arak. Iya agi panjai buk, tang Tuhan merekat pengidup iya. Lalu iya nyadi pastor ketegal pemanah Tuhan. Amin. Nadai mustahil, nadai mustahil laban Tuhan ulih bekereja dalam setiap keadaan. Tuhan kitai badas. Udah nya, leka jaku dia madah ke penudi endal, ya, ke penudi endal ba ayat ke 20 penudi endal. Tuhan mega enggau sida lalu netapka jaku sida betul ulih meri ke sida tanda kuasa. Kitai pechaya kuasa tu udah diberi indah siku orang nerima Tuhan serega gaga. Amin. Serega gaga. Aku pechaya Ya, Tuhan bekereja nengah tiap iku kitai. Indah taja kitai enda ngeluaka enggau leka jaku. Ingat ba minggu siti nya kemari kitai tu iya nya surat. Sapa ti macha surat nya? Orang ti meda. Lebuh orang meda perangai kitai, lebuh orang meda ulah kitai, sida iya meda kitai bisi bida enggau orang bukai. Amin. Kitai dibacha, dibacha orang nya terkumbai aku, kitai bisi mesej ti dibai. Chara kitai bejaku enda sebaka enggau orang bukai. Chara kitai ngemai pekayan ngena pekayan kitai enda sebaka enggau orang bukai. Ya. Inah chara kitai bungah, nama jaku bungah kitai ne begagai enda sebaka enggau gagai orang bukai. Ya. Nemu gagai ba rumah panjai pama gawai tu bepantil pangan diri. Ya. Ha, siku Tabitha meda okay, meda eh, uh, laki iya nadai enggau iya dia. Okay, tang bini iya nya tadi semak nal enggau bakih siku nya okay bini. Lak okay, okay indu indu nya tadi semak nang enggau laki siku dia bini iya meda. Tebida madah aku, ha, daddy dek nemu nama utai tadi nyadi tadi. Ya. Oi si, oi ukai ame terkelalu ngai nyadi ga na ya ukai jilis nak jilis nak manah ga kitai terkelalu kan ba mua orang mayuh. Taja nya maya nya bepantil pengediri tang hmm. Okey nak manah man, daripada orang mayuh lah nak manding kan. Okey. So utai ti ku aku tu iya nya tu kitai nak sebaka enggau orang bukai. Aku madah enggau Tabitha laban kami bisi bakih siku uh, tu kesaksian ti penudi andal. Okey, uh, bala menyadi kami ari ari Sepauh, okey, bisi datai kin, okey sama uh, kolik enggau Tabitha enggau laki ai Cina. Okey, aku sida iya lama enggau ngagai enggau enggau kami dia berandau lalu meri kesaksian madah ngagai sida iya. Ku aku ngadu nganu sida iya, nama kebuah aku enda negu um, gelas tuak ke, gelas pil ke, laban enti di saat aku neguk nya, ngirup nya, orang bukai meda aku, eh pastor ulih ah. Pastor tau ah. Semua kita tau megang ah. Okey, tang aku deka maintain nya aku madah aku deka maintain awak ke semua sida ya meda kesaksian tu. Enti nyema lah, nyema. Aku deka ngirup. Enda meh aku ba ba sida nyamai aku ngirup ba dapur aku din. Ba kitchen ti ku neka lah. Okay. Ya, nyamai aku ba rumah diri empu kan. Ya. Laban kitai tu surat bah. Ya, surat ti dibacha. Amin. Tang puji ke nama Tuhan nengah pengidup kitai, kitai madah, kitai mandang, kitai nerang ke utai ti badas ngagai orang. Amin. Aram kitai bediri. So awak ke pengidup kitai terus nyadi surat ti badas ke disebut ba satu Korin. Ya, ti dibacha orang surat nya terkumai ku message ti idup, pesan ti idup ti dibai kitai ngagai orang. Ya, ti dibai ngagai orang. Lalu uh, uh, utai ti chukup badas terus nyata nyadi ba Tiap iku kitai ti arapka Iya. Amen. Tuhan Jesus, tu pengidup kami. Awakka tiap iku pengidup kami terus nyadika message ti dikena nuan Tuhan. Terima kasih ke utai ti udah nyadi ba rumah panjai rumah panjai indah ba bala ti ngusung pangan diri di Kuching ditu Tuhan. Terima kasih Tuhan Jesus tang sampi aku awak ke jari nuan terus ngau semua bala raban. Dini-dini nu sida diatu. Terus ngau sida ya. Awak ke nuan terus ngena sida ya madah ke Mesej pengelepas di dalam Jesus. Lalu lebuh sida mulai kerempu ke Kuching kitu Tuhan, nuan nyaga kerita sida ya. Nuan nyaga kerita dari mua, ari belakang, bayaknya motosikal, bas, lori, nama-nama. Nuan ngelindung tiap iku sida ya. Jesus, nuan Tuhan ti badas. Emmanuel, Enggau tiap-tiap iku bala kami, enggau tiap-tiap iku bala raban. Lalu awakka nama Nuan siku aja dimuliaka. Lalu lebuh tiap iku bala ti bekunsi ke pemanah Nuan, Tuhan, awakka Nuan meri tanda kuasa ngagai sida iya, Tuhan. Iya nya lebuh sida iya bisi peluang enggau ruang besampi ke pangan diri. Yes, mukjizat nyadi. Kereja ajih nyadi. Indah orang datai ngagai Nuan deka ngaku Nuan. Lalu nemu nuan. Apai, nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti badas. Thank you Lord. Pemadas nuan terus diasai ke kami. Pengasih menenangi penghidupku dipegai jari Tuhan. Hari maya ku. Tai suntuk ari ku belagu Pemanah Nuan Tuhan Sepemanjai Sepemanjai pengidup aku Pemanah Nuan bisi enggau aku Enggau semua seput aku Ku belagu Pemanah Nuan Tuhan. Ku rindu Nuan Nuan ngiring ku nengah api Taja petang Nuan tetap semak enggau ku Nuan meh apai ku Nuan meh pangan ku idup Alam pemanah Nuan Tuhan. Penganjai pengidup aku Pemanah Nuan bisi enggau aku Enggau semua seput aku Ku belagu Pemanah Nuan Tuhan Sepemanjai pengidup aku Pemanah Nuan bisi enggau aku Enggau semua seput aku Ku belagu Pemanah Nuan Tuhan Ku belagu Pemanah Nuan Tuhan Ku belagu Pemanah Nuan Tuhan. Haleluya Jesus. Oh haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ya Tuhan, terima kasih Apai. Kami tu surat Nuan Tuhan Jesus. Ya aja kami tu surat Nuan ti idup Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus. Ba dini-dini dua kaki kami nyingkang Tuhan. Ba dini-dini kami mai pengidup kami Tuhan Jesus. Tuhan, lebuh orang tepeda ke Tuhan Jesus, pengidup nya Tuhan Jesus. Sida deka tetemu ke pengidup Tuhan. Sida deka ngasai ke Tuhan Jesus. Ejak nuan amai-amai bisi ba pengidup kami Tuhan Jesus. Lalu sampi kami Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus pengidup kami tu Tuhan Jesus. Nyadi ke cheremin nuan Tuhan. Cheremin nuan ti idup Tuhan Jesus. Oh Tuhan, awak ke setiap leka jaku ti disebut kami Tuhan. Awak ke setiap mesej ti dibai kami Tuhan Jesus. Enda milih ba dini-dini endur kami apai. Tuhan, awak ke semua nya Tuhan ngenatai ka pengidup lalu Tuhan Jesus. Oh Tuhan, ngangkat ke orang Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan sepanjai pengidup kami Tuhan. Kami deka ngasai ke pemanah nuan. Eda Tuhan Jesus, ukai semina ngasai ke pemanah nuan. Awak kami mega Tuhan Jesus. Oh Tuhan mandang ke pemanah nuan ngagai dunya. Mandang ke pemanah nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan, ngagai orang ti bedau nemu nuan Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Awak ke pengidup kami tu Tuhan Jesus. Nyadi ke peneka nuan, nyadi ke garam nuan. Ba dini-dini endur kami Tuhan, ba pengawa kami, ba utai dikereja kami, ba nama-nama Tuhan Jesus. Oh setiap aspek kehidupan kami Tuhan. Apai terima kasih. Mulia meh nama nuan. Ke besai meh nama nuan. Ke tinggi meh nama nuan siku aja. Laban nuan ti layak ngempu semua iya. Semua basa, semua mulia enggi nuan siku aja. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Beri puji ngagai Tuhan. Tuhan berkat ke kitai. Pemulai kitai. Tuhan berkat ke kitai. Ba dini-dini dua kitai. Kitai betemu baru ba minggu ti deka datai. Selamat pulai lalu selamat begempuru enggau ruang bilik kitai.